cylch y defaid erbyn hyn, ond mae'r chwyliau yn hwyliog iawn yma ar hyn o bryd ar gyfer Pencampwriaeth Defaid Smotiog o'r Iseldiroedd. Nawr, dwi'n ffodus chi'n parhau da fi, Laura Jane a David Waters. Sa'ch chi wedi cael llon bol eto? Na, dim to. Na, a mae'r pethau gyffroi nawr, yn dwi? Felly, mae da ni 3 yn y ras ar hyn o bryd, 2 dylen ni ddweud. Mae da ni oen fenyw o iddo Wilsons y Cnwch Powys. Mae da ni Dafydd Flwydd o iddo Louise Nash a'r teulu yn Sir Benfro, a eto wedyn y Wilsons gyda'r hen ddafad Cnwch Powys. Dafydd, fel yr arwerthwr, lle mae'r beirniad am fynd, meddwl? So fel awr i fi, bydde fe mynd i'r o'n fenw o'r teulu Wilson. Mae wedi sefyll mas ers dwi'n mewn i'r ring, really. Mae'n sefyll yn lyflu fel a nawr. Mae jyst bach o ffid mynd trwy glan i fyd, so mae jyst yn neud i sefyll mas o'r rest. Lwcus da ddim fi sy'n beirniadu enw fi. O, mae pawb lor a blas gwahanol. Yndi. Yn sicr, mae yna y wahaniaeth yma, fath o'ch chi'n gweld fath o Dafydd wan, mae'r ffed yn mynd drwyddi, a yn ogystal mae'r gweddill jyst yn naturiol, mae'n wych o gwahaniaeth gwahanol a eang iawn yma yng Nghymru. Ond mae'r Dafydd Flwydd mewn bwerus yn dwi, Laura? Yndi. Mae'r siach a'r bod dim amdani o'n sefyll allan. Teulu'r Nash o Sir Benfro sydd wedi i wneud hi. Ond pwy fydd yn cael y gilwobr? Ti Dafydd yn parhau gyda'r o'n fenw? Ydw, fi'n mynd i sticio iddi. Dwi'n rhaid fi gael un yn iawn eddi. A Laura? Dwi'n cytuno. Fi ddoen rong. Teulu'r Wilsons, cnwchen i'w gwneud i gyda'r hen ddafad. Ond diolch o galon i chi am eich cyfraniad chi, na i gael sgwrs gyda'r enillwyr. Teulu'r Nash o Sir Benfro. Llongyfarchiadau mawr. Thank you. Well yes. done. No, very good. You've been keeping these a few years now. Yeah, no. Surprised how the years fly, isn't it? So, yes. But she is powerful, she's stylish. Yeah, no, she's done well. How many have you got? Well, there's surely about 50 breeding ewes now, and no. Plenty to keep you out of trouble. Oh God, yeah. Yes. Llongyfarchiadau, da iawn. Thank you.